22 by'Okwakabiri 2026 kandi eshaaha n'ibiri z'omwebazyo. Reka twije n'ebyija aha mutwe kandi ku turagarukye nitwija kubahisyaho amakuru agacencwire omu bwijwire. Emitwe y'amakuru neekuhikibwaho. Refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Omu gacencwire ekiro eki, Bishop Sheldon yaakabukira eminyeeto obutafa aha magara gaabo omuri Mbarara. There's one young person, she went there, she said, they found I have no blood. Omukazi w'emyaka 50 nayetombwitira Chairman LC1 ahabw'okwiba eitaka rye ery'ebishaayi bibiri arikumuhoreza akafuna omuri Bushenyi. Pooriisi n'abeebembezi omuri Bunyoro nibetombeitira kampuni eya Hoima Sugar ahabw'okurwana okuri omu kibira ekya Bugoma omuri Kikuube. Emitwe y'amakuru yaaba neekuhikibwaho. Refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Mbabazi Charity na Lois Gava aga n'amakuru agacencwire omu bwijwire. Bishop w'obureeberezi bwa Ankole Sheldon Mwesigwa yaakabukira eminyeeto ahabw'obutafa aha magara gaabo. Ebi yaabigambo obu yaaba naiguraho ekiteerane eky'eminyeeto ekirikwija kumara esande yoona ahari Bishop Stuart University. Arikwiguraho ekiteerane ky'eminyeeto ekirikuza kumara esande yoona ahari Bishop Stuart University, Biishopu w'obureeberezi bwa Ankole Sheldon Mwesigwa yaakabukira eminyeeto abatarikufa aha magara gaabo. In fact, if you can, always send from home, tell your parents, bring me some avocado, bring me some mangoes, bring me some bananas, bring me some dodo, if you can cook on your own, so that you can get some help. When we did the, the youth convention, we asked young people to go and check their health. There's one young person, she went there, she said, they found I have no blood. No what? You are there, then you faint. And then some people come. I cast out the demon in the name of Jesus. Ebi yaabyihirira aha mubaro gw'eminyeeto abarikufa kitaraariine ebiro ebi. He likes to say education informs, sin deforms, but Jesus transforms. When you get an opportunity to listen to people who have walked the path, listen to them. That's one of the things I used to encourage in schools. If you asked me, what is the single most important thing that you did when you were a teacher? I taught many years. I trained here as a teacher, grade 5. What is the single most important thing you have ever done? To invite people of substance to speak to my students. Defend, O Lord, your servant. Bishop Sheldon hoona yaataho engaro abaronde 50 kandi yaabashembeza omurundi gw'okubanza aba yaabashaba okuba Abakristaayo ab'amazima. Count yourself lucky, blessed to be here. Now that you've come, choose what you want to do. Buri mwaka, ekiteerane eki nikibaho n'ekigyendererwa ky'okuhwera eminyeeto eri omu matendekyero g'orurengo rw'ahaiguru okwekwatsa Ruhanga omu mishomo yaabo. Omugani makuru, Abakristo baashabwa okukozesa omugisha gw'ekisiibo bakasaasirana hamwe n'okukwatiraho abatarikwebaasa. Okuhabura oku kwaheebwayo Bwana Mukuru wa Kanyena Parish omuri Kyezimbire, Father Beda Bainomugisha omu kushaba. Ekereziya netushaba ngu omu biro ebi makumyana tukore ebintu bishatu. Eky'okubanza n'okwesiibyakwo oku tukweta eizooba eri, ekyakabiri n'okukora ebikorwa by'embabazi, ekyakashatu n'okureeba ngu twashaba. Father Beda hoona yayehanangiriza abantu okwetantara okutwarwatwarwa ekirikubarugiriramu okuruga ahari Kristo hamwe n'okutabangura amaka gaabo. Omuntu aija kubiiha bagira ngu otakwenda otakwenda kujugira ati irooko otaase muhara wo muhara wa nanka ota ondiijo si hoona si ati kare nambwenu eriizooba tokuza kurya. Otishikare oti orareba ateeka takushemeza otugwize eki nanka abaire yagizire ki yagambire. Ogyenda oreeta owakangahi reero okyeza kumusya yakwata anyorora ori omukuru anyorora omwana amunyorora amaguru. Kwonka nanka ogu oyo owagambire ati mureete n'okubaho takigizire ki takiriho. Kwonka ekintu eki ndikukora n'okusaasira omuntu owanshagiize. Nimbashaba Abakristo mugume musaasire abarikutushagiza. Ahabw'okuba waaba otakusaasira, Ruhanga tarikukuheereza kihembo. Ahabwa TV West, ndi Ella Akiza na Ruth Nuwamanya. Ahabwa TV West, ndi Ella Akiza na Ruth Nuwamanya. Mwebare abashaki baitu b'amakuru. Omukazi w'emyaka 50 omu kyaro ekya Nyakashojwa A omu gomborora ey'Ibare omu disiturikiti ya Bushenyi ashabire gavumenti kumuyamba kugarukana eitaka rye eri arikugira ngu rikaibwa Chairman LC1 owa Ryishe. Omukazi ogwo omanyirwe nka Justina Kyomugisha Naira naagira ngu Chairman LC1 wa Ryishe Francis Mande akafeera omukazi ogu neiba ngu yabaguza sente za kafuna ezirikwingana emitwaro 20 hatyo yahindura ibiri eitaka ryabo eririkwingana ebishaayi 2. Omukazi Justina naagira ngu Chairman Francis Mande akakoresa omugisha gw'okugira ngu we neiba bakaba batarikumanya kushoma, yahandiika endagaano erikugira ngu baguze ekibanja kyabo kandi obwe bakaba baikiriziine ngu yabaheereza kafuna y'emitwaro 20 okubagaruza emitwaro 6. Tukagenda twaryaho esente za yangira ngu nikafuna, yahandiika endagaano nyowe ntakumanya kusoma. Yagira esente yansomeramu yangira ngu muhandiikireho turye esente z'okwijuza z'abaana, yaha emitwaro 20 yaaba niyo yampa, yahandiika ngu yaguza emitwaro 6 nyowe ntakukimanya. Naaguma ninsasura ori owaaba atuhaire kafuna, nimusasura hati ku naabaire naatsigaza emitwaro mukaaga, omushaija yaija naagira ngu naaguza ekibanza kuheera abaana. Yaateerera omwana omukuru yaayanga, yaateerera owaakabiri yaayanga, yaateerera n'owaakashatu yaayanga. Hati aho niho yaakwatiire omuhoro ngu naaza kuntema naaba ntaikiriize tukaguza ekibanza. Justina naagira ngu akatwara enshonga z'owa chairman w'entebe ya kashatu owa Ibare Silver Muganzi owayetsire orukiiko orwashutamire aha kyaro kya Ryeisha kwonka ngu chairman akagwera orubaju tiyahurira kurungi enshonga z'omukazi ogu. Abataka tihaine ou yaikiriize ngu agire eki yaabuuza eki yaagamba. Tihaine bu yaikiriize akabazubira yaayanga. Kandi n'abataka bakasharamu ngu omushaija ogu takakoresaga eitaka ryeye niinye ntuura nindikozesa, bo tibakamureebamuga na bariraanwa b'ekibanja sayidi na sayidi. N'omukazi yaabagambira ngu abaatemire emisiri yangye akaba ari omushaija, akaba ari Matiya, Ahimbisibwe Matiya na Bainomugisha Julius. Ku yaababuurize ati ka mwatema emisiri y'omukazi, Julius yaamugira ngu agyende ka ngiteme ogyende omugambire areete pooriisi mbwenu ndeekye erankore. Hati aho naho niho yaabuuriize ati, Emisiri y'omukazi iwe Chaimani, ka niwe yaagibyaire, ka niinye, ka niwe yaabatuura naakozesa ekibanza? Akamugira ati, Otaza kubuuza, eby'enyima bikahwa byaho. TV West kwegambireho na Chairman w'entebe ya kashatu Silver Muganzi, ogu agizire ngu enshonga z'omukazi ogu okwiba Chairman Francis Mande nazimanya kandi ngu akashutamisa orukiiko kugarukanisa abantu aba kwonka yashanga omukazi n'iba bakakora enshobi. Mande ku naamubuurize nti, Mande noogamba ki? Mande yaimuka yangira ati, Chairman, aba bantu nyowe tibarampiire ki? Tindabahaire kafuna. Kwonka we, between me and you, we akabaha kafuna kwonka eby'erigyenda noobimanya. Omuntu kukuheereza kafuna, hati we ekya kafuna akakirigaho akakukozesa ki? Akakozesa endagaano y'okugira ngu okamuguza. Nka TV West tugyerizeho kutunga Chairman Francis Mande okuhurira orubaju rwe. Chairman Silver Muganzi ahamize ngu omukazi ogu hamwe n'iba bakakora enshobi y'amaani okuhandiika endagaano ngu baguza kandi obwe baabaire nibarya akafuna. Akapapura aku yaanyorekire, akanyoreka akapapura ati reeba ahi mbaire nimushashurira esente, kwonka tihaine evidence eyaabaire eriho ey'okworeka ngu chairman akasayiningaho, ogwo owaabaire amuhaire esente ngu akaba asayiningireho. Naamubuuza, hati iwe aka akapapura nookatwara ota oku bakukweta omu kooti oti nyowe nkaba nimushashurira aha kandi oriya we arikugira ati nyowe tindamuhaire kafuna. Mani oreeba niho orwanju rwareetsirwe. Oriya ku yaamazire kubiiba, yaaba yaaba eyindukana kurugiirira oku baabaire batensize ngu esente zaabarema, oriya yaabanyagaho eitaka. Ebyo tutwire nitubijumirira ahabw'okuba we aine endagaano erikworeka ngu bakamuguza. Abataka bahabwire omukazi Justina Kyomugisha okuza owa rdc okureeba ngu bakuratira enshonga ezi. Amakuru aga gashakwa Abraham Muganzi. Webare Abraham Muganzi. Pooriisi hamwe n'abeebembezi omuri Bunyoro nibeetomboitira kampuni ya Hoima Sugar Limited ahabw'okuba niyo eyenegiize emishango y'okutemagurana omu kibira ekya Bugoma ahabw'abakozi baabo kushorooza esente okuruga omu bantu abarikwenda kuhinga omu kibira eki. Omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mukaaga, kampuni ya Hoima Sugar Limited ekatunga liizi ya square mayiro abiri na ibiri omu itaka ry'Obukama bwa Bunyoro Kitara eri omu kibira kya Bugoma okuhinga ebikiijo okumara emyaka kyenda na mwenda. Beitu omuhwezi wa mukuru wa pooriisi ahabw'ekyanga kya Albertine Titus Byaruhanga hamwe n'abeebembezi omu disiturikiti ya Kikuube nibagira ngu baryejuniise kuhondanisa abantu hamwe n'okumaraho ekibira kya Bugoma. You find that there's a case we prosecuted and you find that the fighting that happened or the case that was committed, the crime that was committed, they were people acting in the names of Hoima Sugar, saying they are agents or they are supervisors of Hoima Sugar. So when these cases were reported of abduction, of kidnap and all that, we wanted to first of all ascertain, are they true employees of Hoima Sugar? It is also true that NEMA gave guidance on how the 22.24 square miles of land should be utilized. Among them was that there are two cultural sites, the Mwangaizima and the other one, which must be maintained as cultural sites, and then the eco-tourism Center. With a certain group and using my policemen, whom I even charged, because they were also doing the wrong what? The wrong thing. So also us as owners of these pieces of land that were given to us, we should check out if we are also involved. Emmanuel Bisemeza ori chairman w'egomborora ya Kyangwara hamwe na Nestor Tumwesigye ori kansara w'egomborora egi nibagira ngu kampuni ya Hoima Sugar eine abantu abu yaataireho kushorooza sente omu bantu abarikwenda kuhinga omu kibira kya Bugoma. Abantu abo nibo bokureetera abantu bange kurwanangana. Today bapangisize nanka, tomorrow bapangisize hundi, akuharvestinga today alundi, akubyara alundi. It is a lot, actually, total confusion. Oh. It is a big problem because our locals have been extorted a lot of money, in millions of money, in hundreds of money, and you will see that confusion. Somebody having lost 3 million, he will sabotage that size. All of those people. Omupoliisi Titus naagira ngu n'obwebembezi obutarikumanywa kurungi omu bukama bwa Bunyoro ahagati y'omwishiki Andrew Byakutaga hamwe na Okwiru Fred Mugenyi nikuremesa okucondooza. It affects investigations. It really affects us. It affects investigations because sometimes we are in the middle of all these sagas. We don't know where to do what. You go this side, they say this, they are biased, they have eaten money, they have done this. You arrest this side, you see now police is this. Ebi byona omuhindu wa Hoima Sugar Raj Sekram Ramados abyehakaine. If you have engaged, if you have filed a case, give the vehicle number. That they have used our vehicle to do all these things. And your name, that it's you gave them. No, actually that's why I'm telling. We don't have any vehicle which is done with Hoima Sugar name or something. They would have used some other vehicle and they would have told that it belongs to Hoima Sugar. So I am openly asking, if you have the vehicle number, you tell us, we are here to tell them. So the company vehicle is not used for any other purpose. Omusandisha tezihingwire abantu ababaire bagiire kuhinga omu kibira kya Bugoma abarikurenga 14 bakatwarwa omu marwariro n'obuhuta bwanyima y'okutebangurana buri omwe arikugira ngu mutaahi we yamuhingira omu kibira eki yapangiise. Amakuru aga gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto. Kwebare Ambrose Nuwagaba Katoto, reka tumireho tugaruka n'agandi amakuru. Agarukurataho nigakuhikibwaho. Movit Relaxer Cream, brought to you by Africa's leading hair and skin experts. I get to wear my hair like I live my life. Agarukurataho okurwanisa obutabanguko ahagati y'enyamaishwa n'abatuura ab'ekitongore kya UWA kitandikire kukora nabo endagaano muri Virunga. Restoring the vegetation that the trees. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Skylight Hotel eresera obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuherereza breakfast nk'akatogo, omelette, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Bineyo na kyamushana erikutandika sha 6 z'ihangwe nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waraara aha Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Hays Recruitment Experts Jobs Abroad N'amashemererwa maingi nitutabarusya abantu mwena omu mwaka musya ogw'enkumi ibiri abiri na mukaaga kandi nitumanyisa abantu mwena ngu nitukinda abantu baingi abashaija n'abakazi, aboojo n'abaishiki, emyaka 21 okuhitsya ahari 45 okukorera aha kishaayi ky'enyonyi Dubai emirimo nka Customer Service, Airport Security, Aviation Stewards, Check-in Agents, Landing Ground Guides na Aircraft Cleaners. Hays Recruitment niyo kampuni esingire ezindi zoona omu Africa okuheereza emirimo ey'obujunanizibwa. Omwaka ogu tuherize ogw'enkumi ibiri abiri n'etaano, okwehandikisa n'okwabusha, free registration, aha mataagi gaitu goona. Esimu, 0 7 4 1 2 3 4 5 6 nainga 0 7 4 4 4 4 5 5 5 5. For years, they have studied, they have trained, they have persevered. Now, the moment of honor has come. Finn's Medical University is proud to announce its fifth graduation ceremony. We cordially invite our graduating class of 2025, their esteemed parents and guardians, and the general public to join us in this celebration of academic excellence and professional dedication. The chief guest will be the Right Honorable Anita Among, the Speaker of the Parliament of Uganda. The university will also celebrate its charter. The ceremony will be held on Friday, the 27th February 2026, at the Finns Medical University campus in Fort Portal. Proceedings commence at 9 a.m. Finns Medical University, a chartered medical university in East Africa. Manager, ogiitwa wagiitwa kwonka abantu omu kidaara kabatakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma, tugumisirize eshaaha nk'ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Tuhikirizana ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe mpa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire embogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ayi bambe ninkukorera. Ayi Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Hati mukyara. Wangye mwami. Noomanya abaana nibagarukayo aha ishomero kandi ebintu bikiri kubi. Ahabwaki otakutwara ekicweka kya fiizi aha ishomero rya juniya reero ezi emotoka tukazishashura bwanyima? Mwami wangye, ahabwaki tutakushashura nitukozesa momo? Niho turikutungira omugisha gw'okuhangura sukuuru fiizi z'omwaka gwona n'ebindi. Kwonka nabwo noobaasa kushaba looni ya fiizi. Obwo n'amashomero agakyejumbiremu nigabaasa kuhangura sukuuru vaani. N'amazima, singura school fees y'omwaka gwona n'ebindi bingi. Tunga bingi ahabwa MoMo na van y'eishomero ahabw'okwejumbiramu. Noobaasa n'okushaba looni eya school fees. Ekyawe nyiga star emwe mukaga itaano star munaana nooti hash ninga koresa MoMo app. Eki nikyo ky'okunywa, eki nikyo ky'okunywa. Haza mwana bategyereize obundi obundi. Kwonka mwami mazima ori aha nonywa bariyo bategyereize omu mbaga nomanya ngu eshaaha zahikire wansiga omu motoka eriyo nenyusa iwe ngu ija aha kunywa. Mukyara hunama, hunama, otatiina. Ndenda ngu baije bakuroze haku nandanywa. Ohurire ekyatuma naaguma hanu. Oija okamufundurira akahurire. Kwonka mwana, teerera chairman w'embaga akwongyezeyo nangwa nk'eshaaha emwe itwe tube turiyo nitunywa diplomat akantu kakanuzire Ruhanga wangye. Okanyiha bambi mukyara, naaba ngiine dipolomati, ebindi byayenda birekye bigyende, naaba ngiine ninterera. Neekorwa ba Diplomat Herbal and Liquor Limited. Ekozirwe omu mugusha, entangawuzi, enanasi, obwoki. Ehamiibwe aba UNBS. Twakureetera eishomero nyamurungi Light Secondary School Nyabubare, Bushenyi District. N'ery'aboojo n'abaishiki kandi ni day na boarding. Eine UNEB Centre na license ya Ministry y'eby'obwegyese. Bamazire obwire buraingwa barikukora gye omu bigyezo ebya siniya ya kana na siniya ya mukaaga omuri Bushenyi District. Baine library na laboratory biri aha mutindo gwa Ministry y'eby'obwegyese oteebirwe na computer lab. Kandi ebi byona nibihwera abeegi okuhika gye amashomo gaabo. Neshangwa omu gomborora eya Nyabubare omuri Igara West. Bakiine emyanya omu siniya y'okubanza okuhika aha siniya ya mukaaga. Iwe teera esimu oyetungire omwanya. Nooti 7 4 35 51 30. Kurukayo omukahuumura omuganda amakuru omuhururu y'okurwanisa obutabanguko ahagati y'abantu n'enyamaishwa ekitongore ekirikureeberera enyamaishwa ekya Uganda Wildlife Authority kitandikire kukora endagaano n'abatuura. Endagaano ezi nizihwera abatuura abahereire amarindiro okukora emirimo etarikusha by'obuhangwa omu marindiro aga kandi barikushashurwa ekitongore eki akasiimo akaringaniire. N'obushagiki kuruga omu ihanga rya Canada okurabira omu kitongore ekirikurwanirira eby'obuhangwa ekya World Wide Fund for Nature, WWF, ekitongore kya Uganda Wildlife Authority bakatandikaho purojekiti erikumanywa nka Climate Adaptation and Protected Areas. Purojekiti egi neeha abatuura omugisha kukora n'amarindiro g'enyamaishwa emirimo etari emwe n'emwe barikutunga akasiimo karinganiire. In Rwenzori Mountain National Park, the interventions have been diverse in all these parks because climate has affected these parks differently and there are different interventions, different approaches actually. So in Rwenzori National Park, we are doing restoration of degraded landscapes. Purojekiti egi eri omu marindiro ashatu agarikushangwa omu kyanga kya Great Virunga Landscape agarimu Queen Elizabeth National Park, Rwenzori Mountains National Park hamwe na Bwindi Impenetrable National Park. Restoring the vegetation that existed before to ensure that animals have what to feed on, to ensure that amidst the challenges of climate change, animals have what to feed on, are able to remain, and even the ecosystems are preserved in their natural state because there's what was there before. That's what we want to see. That's why we are doing all these interventions in these protected areas. Omuri Queen Elizabeth National Park, abatuura abahereire erindiro eri nibahabwa omurimo ogw'okukuura omwata entaahirizo ogurikumanywa nka karemanjojo barikutunga akasiimo karinganiire. Kiine amahwa, kiine emizi miraingwa, kigumire, okukikuura nikyetaaga obwire, nikishumita abantu, so tikintu anyway oku wakihuurira ngu ni karemanjojo. Ku kikuheza kukura kikwatanisa omwanya tihaine okurabamu ekikooko tihaine ekikooko ekikurabamu, tihaine omuntu orikurabamu, at the end of the day oshanga ebikooko byagyenda byaruga omu mwanya n'abantu bo bonka tibakuza omu mwanya. Obwahati aba baaherize kukuura omwanya gurikwingana hectares 200 omuri Rwenzori Mountains Park. Abatuura nibakoragana n'eirindiro eri okubyara emiti omu myanya eyayokiibwe omuriro barikukozesa ensigo z'emiti y'obuhangwa ezirikumanywa nka wildlings. So once we destroy the forest, you have actually chased away the animals because they'll have no food in that area. And remember, our visitors come to see animals. So if animals are not there, our visitors have not seen them, what message do they take back? Fuduzi mubathubanira emikawo bamathulethera WWF bamathulethera kapa esaha eno thune ne IISD Canada hathi aba bakathuthwalha buthunga omu byangulhakulhana omwihambirira obuhangwa abo bamabirithuwathikya nabo kutsibu. George Busingo ori senior warden omu irindiro eri erya Rwenzori naagira ngu eki kibahwereire kyanga okugarizaho hectares ezirikuhingura 200 ezayokiibwe omuriro gw'omwishwa emyaka y'enyimaho. Actually, that was very good idea. They had to use the neighboring communities, the local people in the parishes neighboring Rwenzori Mountains National Park for labor. All this work that I'm talking about, the restoration of the 447 hectares, was done by the people neighboring the park. As we started working here and earning, We were able to save and now we have a lot of money that our community are surviving on. Whenever they get a challenge, they would come and borrow from that money. Secondly, this work that we did in the national park, if you would be given that kind of work, you cannot afford to make it alone. But as a community, we are able to cover a lot of land, a lot of kilometers in the national park. Kandi ekindi n'abantu ab'okukyenga ekiri kugyenda mu maisho omwe omukururano hagati n'abantu na paaka ahabw'ebi bijuma bi barikureeta omuntu kitukora bize shanga orikureebera omusiri gwawe hariya orikureebera ekijuma kyawe hariya mbwenu buri muntu weena ahabw'okwijumbira muri eyi nkora ya piipu abantu boona tabino tabakyayine amaisho g'okureeba nkahe mwihamba kuriya. N'obushagiki kuruga omu ihanga rya Canada okurabira omu kitongore ekya WWF kikwataniise n'ekya Uganda Wildlife Authority, purojekiti egi eya Climate Adaptation and Protected Areas egyendereire kugaruza busya eby'obuhangwa ebyasiisikaire hamwe n'okukuuma ebyo ebikiriho omu kyanga kya Great Virunga Landscape omu marindiro g'enyamaishwa nka Queen Elizabeth National Park, Rwenzori Mountains National Park hamwe na Bwindi Impenetrable National Park. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza. Webare Elly Akiza. Atukwase Godwin ow'emyaka 19 kandi omwegi kuruga omu kyaro ekya Ngango omuri Kagongi, Mbarara district niwe arikuronda obuhwezi bwa school fees kubaasa kumwongyerayo omu senior eya kataano. Godwin akafeerwa nyina omu bwire obwa Covid-19 aherize ekyamushanju nikwo kutandika okutoba n'ensi kandi obwa hati naatema embingo arikuzuguza okubaasa kwebiisaho. Nka TV West tuhikire omu kyaro kya Ngango ahi Godwin arikutuura nikwo kushanga arikwinuka ahu abaire agiire kutema ebibingo. Godwin asingire ahaiguru ebigyezo bya siniya ya kana na Result One beitu naagira ngu amatsiko g'okweyongyera ahaiguru tagaine. Mami bambi ku yaaherize kufa embeera yiiza yaaba mukubi. Yaagyenda kubi munonga embeera bambi zaagyenda kubi munonga omuka niinye naabaire nimbeerayo na muto wangye. Omunyambabazi omwe yaiza yansangayo weena ndi kubi, embeera etari gye, yambuuza ngu kotakushoma. Naamugambira ekyabaireho, nikwo kungyerezaho bambi nkaza omu secondary ahagati ya term two bambi. Naagira ngu okuheza siniya ya kana gabaire gari amaino ga ruguru ahabw'okuba n'ebindi byetaago abaire naaba atabiine. Embeera zibaire zitoorobi. N'obumwe ahi mbaire nimpika nkasaasa, nikwo mbaire nindaara aha ishomero kwonka ku bibaire nibihika nk'obwire bwa breakfast nari abandi nibanyweseza nka escort naanye naaba ntagiine bampa pocket money naagyenda ntiinemu na kikumi naanye mpurira naagira okusaasa. Godwin nashaba abanyambabazi okumukwatiraho akeyongyerayo omuhaya atyo akahikiriza ekirooto kye ky'okuba yinginiya. Naninshaba nti nanye nasoma gye A level najumara gye nanye nakuba nka engineer nkabe ninyamba abandi abarikubi nkanye. Nyina wa Godwin ku yaafiire, Godwin yaaguma n'ishe owahindukire entabo yagwo ahu arikugira ngu n'ekaraamu nk'egi takagimuha. Hati nyowe omuntu weena arikureeba TV West ninkushaba n'omutima ogucuriire, ninkushaba waaba oine obushoboorozi Ruhanga yaakuhaire sente nainga akakuheereza omutima gw'okuyamba, na nimbashaba ngu munkwatire ahari Godwin ahabw'okuba Godwin nimureebamu ekintu ky'omugasho munonga. Naanye nyenka tinkataahize, ndi okwe ninyeyiiya, tinkabwine murimo oguri stable, kwonka ningyezaho buri kimwe kyona kureba ngu naamukwatiraho because nimmanya yaaba ashomire naaza kurugamu ekintu ky'amaani, naaza kuyamba famire yaabo. Famire yaabo tibashomire. Okuhwera Godwin noobaasa kurabira aha namba y'esimu eya nought mushanju mwenda emwe nkaaga nkaaga na mwenda abiri na ishatu eya Brian Washaba obaire naamukwatiraho. Omugandi obwe tukwiririra okuhumurika kwa siniya ya kataano, abazaire omu disiturikiti eya Mbarara bashabirwe okutwara abaana omu mashomero agu barikubaasa na munonga aga gavumenti. Okushaba oku kuhairweyo Arnold Tuhairwe orikukurira eby'obwegyese omu disiturikiti eya Mbarara aha mukoro gw'okurongoora abeegi abaakozire kurungi omu bigyezo byabo ebya siniya ya kana aba Bukiro Seed Secondary School omuri Bukiro Kashari kandi aba bahairwe emifaarasi okuheerwaho omu kushoma siniya ya kataano. Niinyenda ngu mushomeseze omu mashomero agarikugumaho. Edgar yaagira ati akapande tumare akashomere kubi. Bukiro Seed School is here to stay. Aga mashomero agandi agetoroire gatandikire nigaza kugwa kwonka Bukiro Seed School neeza kukora ki? Omuhaya yes erizenako konka washanga ibintu za enkishatu okashanga ibintu za failures aine abaana kumwe bakatunga certificates konka wabona baqualify kutunga ki certificates. Eky'omugisha omutaano, omwaka ogu 2026, tuhairwe orusa rw'okubaasa kutandikaho haya ninga shi A-level omu ishomero eri. N'ahabw'ekyo nitugumizamu nituhiga abazaire abarikumanya omutindo gw'obwegyese, abarikumanya eki barikwenda, mutureetere abaana twetebeekaniise kubashongora. Okurugiirira ahari Maureen Nuwagaba Ndyabawe ori mukuru w'eishomero eri, abaana boona 110 abashutamiire ebigyezo by'omwaka oguhweire bahikiire ahaiguru. Abaana baitu boona abaana 110 abakorire aha ishomero eri basingiire ahaiguru ebigyezo byabo baashohora kurungi baashohorera omu result one. Tutandikire siniya ya kataano tukwatanise n'abebembezi b'eishomero, headmistress n'abashomesa nangwa n'ab'obukiiko na naitwe abebembezi nka ba kansara na ba chairperson na town clerk twagira ngu abazaire mbwenu ogu n'omugisha abaana babe nibaza hare na n'ekindi akasente 220 ku baateeka kugira ngu abaana bashome omu siniya five reka abaana baitu abatuura nibatambura nibaza hare manya aha seed school bw'okumureetaho akasente nootwarayo obu waayenda. Result one, Ninsiima abashomesa bangye, head teacher na staff ye ahabw'okukwatanisa bakabaasa kutwegyesa gye. I managed to do my UCE exams and I managed to score result one and I promise that I will join HS. Eishomero eri rikatandikaho omu mwaka gw'enkumi ibiri 22 ririkwombekwa gavumenti ya Uganda okuhwera aha baana abaabaire bataine h'okushomera kandi hati baine abaana barikurenga omuri 500. Ndi Aidan Bataringaya hamwe na Susan Kyarisiima. Amashomero 30 okwetooroora disiturikiti ya Buhweju gatungire obuhwezi bw'amabaati n'ekigyendererwa eky'okutunguura omutindo gw'ebyombeko n'okutaho embeera nungi ey'abeegi kushomeramu. Obuhwezi obu buhairweyo Inginiya John Bosco Kariisa orugire kusinga akaruuru k'obuny'ishengyero ahabwa Buhweju West. Amashomero agatungire garimu Nyakahita Primary School, Katinda Primary School, Kyahenda Primary School, Hope Primary School, Rushambya, Nyakitoko Secondary School n'agandi maingi kandi buri ishomero ribaire niritunga amabaati kinaana. Omu mashomero agatereirwe omu muruka ogu, Omu muruka ogu tiharimu ishomero ryona rya purayimari, kwonka nk'ekereziya ekasharamu yaagira ngu keetandikire abaana aho kushoma. Mbwenu nyowe obu naabaire nindonda akaruuru omu, nkagambira abantu ngu niinyija kugira ngu buri ishomero ryona ery'omuri Buhweju West eryayombeka ekizimbe ekikwetaaga amabaati kinaana ga sembure niinyija kugabaheereza. Kandi ekyo ninkikora ahabw'okugira ngu abo abaana bato babaase kushoma nyentsya ebabeere ey'omugasho. Abashomesa, bakuru b'amashomero hamwe n'abazaire basiimire Inginiya Kariisa ahabw'okugira omujinya gw'okuhagira eby'obwegyese. Twine classes ina, abamwe abaana babaire nibegyera omu church, abandi begyera omu office, abandi begyera omu ukaristia. Mbwenu nintwara omugisha ogu kusiima Honarebo Kariisa ahabw'eki eki yatukorera. MP waitu omurungi ahabw'okutufaho okagira ngu aha murundi ogu ninteekwa mbataayayire kandi mbareetere eki naabaraganiise. Webare munonga. Kariisa kureeba ngu areebire obusaasi bwaitu mazima abaana baitu baabaire bataine h'okushomera, abaana baitu baabaire nibabonabona bashomera omu kereziya kwonka nitumusiima kureeba ngu atutandikireho purojekiti egi ey'okugira ngu atuteereho ebibiina. Okurugiirira ahari Inginiya Kariisa, naija kukwatiraho amashomero goona aga gavumenti n'ag'abantu buntu. Omuganda rdc na mukuru w'abakozi ahabwa disiturikiti ya Bushenyi batabukiire bakuru b'amashomero ga purayimare bwanyima y'okushanga ngu amashomero ataano ebigyezo byago bikwatsirwe ahabw'enshonga zitari zimwe na zimwe. 1,074 Division 1, that is 23.4 percent, and Division 2, 2,758, 60.2 percent, then Division 3, 486, 10.6 percent, Division 4, 135, that is 2.9 percent. Kweyamba nka association mubirigyemu. Mwaba mutakubaasa kuyamba buri omwe, I tell you I have files of disciplinary cases nindonda n'ahokubitandikira kwonka noza kweta omushomesa natiina owa DO, Naatiina owa Kaawa, Michael tamwine, Kabahama tariho, nanka tariho, you know. Bakuru b'amashomero bashabire okusaasirwa barikweraganisa okukora ogwabareetsire. Ahakuba obu baakitaho twaza kushutama nakweta executive yangye tushutame tukore strategies nyingi nangwa tikugira ngu nituza kureeba ekyo kyonka nituza kureeba na areas ezindi munonga ei tushemereire kuba nituyambayambana tukakora hamwe tukakora ekijegyere tukakora nk'amahega ashatu kureba ngu ba headmaster bakora gye emirimo yaabo. Batuha direction of course ebindi byaba biri nka refresher courses ahandi haingi batuhabura kandi really guidance yaabo ninyikiriza ngu waaba bakihuriire n'ababaire baine ebibundi ebizibu ebindi Ruhanga naija kwongyera kutubaasisa ahabw'okuba twahurira kandi twayega. Okugwa kw'abaana n'okukwata ebigyezo by'amashomero gamwe, enshobe abeebembezi bazeegyekyereire bakuru b'amashomero okwehindura bakama ba ofiisi bakeebwa omurimo ogwabareetsire omu ishomero. Nitushobya buri izooba, kwonka ebyo byona nitutuuriramu omu mbabazi but that grace cannot be deliberate, deliberate ngu bagume bakusaasire and forever and forever. This is a first district I think it happened in a batch but it was one school and it was sorted out very fast. Eyokushanga RDC bamuhandiikire aine copy. Copy means you are informed and monitor. One, two, three, four, five schools ngu exams tizirugireyo and the reasons connivance, cheating. Gashakwa Juliet Kyarisiima na Ben Muhoozi. Mwebare abashaki baitu b'amakuru reka tuhomereho nitugaruka n'agandi. Oine omukoro nk'embaga y'okugaitwa, okuhingira, graduation, okusiima, enkiiko za AGM n'emikoro endiijo yoona? Aba Tina Events baakureetera obuheereza bw'orurengo rw'ensi yoona obwa decoration, mega tents, Hamwe na tenti z'ebika ebindi byona aha kasente k'ensheko. Tina Events nibashangwa aha kyombeko ekya Central Market, room namba 17 ahari Mbaguta Street omuri Mbarara City. Okumanya ebirikukiraho teera nooti 776 55 99 44. Tina Events, niitwe twenka omuri Burengyerwa-izooba abaine obuheereza bw'omurembe. Nitukwanjurira Mbarara Institute of Health Sciences and Management, eishomero ryonka erikyasingireyo okugunjuura abashaho hamwe n'abazaarisa aha rurengo orwa Certificate na Diploma omu Diploma in Medical Laboratory Technology, Diploma in Medical Records and Health Informatics, Diploma in Pharmacy reero bagaruka bashomesa Certificate na Diploma in Nursing and Midwifery. Eishomero eri riine Medical Laboratory erimu ebyoma nibireeba nk'obuntu, Library ey'omurembe, kompyuta z'ekika ky'ahaiguru kandi eby'emizaano bakabiteekamu amaani kare kandi eishomero eri Rihamiibwe Minisitule ey'Obwegyese na Ministry of Health kandi baine baasi rugogoma ey'okutambuza abeegi, ebyombeko eby'omurembe hamwe n'omwanya rugogoma gw'okushomeramu ebitabo ogurikureebeka kurungi. Nirishangwa aha nguudo nyeigyendwa eya Mbarara Isingiro otakakira omu tahuni ya Kaberebere. Okumanya ebirikukiraho, nooti 772 67 32 61. Mbarara Institute of Health Sciences and Management. We strive for quality health. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki ka. Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki katooki eine ekihama kyayo Muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover neekorwa aba Kabiriti Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Rwashamire Vocational Institute itendekero ry'amashomo ga bizinesi na Technical Studies nka National Diploma omu Human Resource Management, Public Administration, Guidance and Counselling, Computer Science ninga shi IT, Records Management, Accounting and Finance, Business Management, Journalism, Tourism, Building Construction, Electrical Installation, Mechanics, Plumbing hamwe n'agandi maingi. Amashomo aga goona nigabuuzibwa ebitongore nka UBITEB, DIT hamwe na Makerere University, Rwashamire Vocational Institute twine in service, pre service hamwe na short courses. Nitushangwa Rwashamire Town Council aha ruguuto rwa Ntungamo Rukungiri kandi okwehandiikisa nikugyenda omu maisho. Teera enamba z'esimu 0772 96 90 51. Mummy. Yes? At school abalala baba ne everyone crunching crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazannyo. Ndabye mu bbaga ya daddy. Anti ku highway nga nvuga. Sisumagira ekyo shuwa. Ii, kati nange bampakingire Psalms. Honey, omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Chuchumura kabozi komora kabozi Chuchumura kabozi tuntumure stressi Tuntumura burwiro komora kabozi Oshemeza omu wife oshemeza omu husband Komorera ekyokunywa ky'akabozi multivitamin drink kikutaasya omu nsi y'amagara marungi. Nikikuyambaho okwigura emisi, kireeta amaani masya omu bashaija hamwe n'abakazi n'endiijo migasho. Kwata akabozi multivitamin drink otuntumure ekihuubaaro na stress. Ekyokunywa ky'akabozi multivitamin drink nikikorwa aba Kabozi Health Products Limited, kihamiibwe UNBS kandi kiriho omu bipimo bya millilitres 320 omu duuka, supermarkets hamwe n'emotoka z'abakabozi okwetoroora eihanga ryona. Okushuubura n'okumanya ebirikukiraho, 0702 15 81 01. Reka nkwanjurire Ibanda Secondary School. Ibanda Secondary School n'eishomero ry'aboojo eririkushangwa Kagongo Division, Ibanda Municipality. Riri aha musingi gw'ekereziya kandi niryebemberwa abanyadiini aba Brothers of Christian Instruction. Nitwebembeza okutiina Ruhanga, okuba gye kw'abeegi, eby'obwegyese ni kilaasi y'ahaiguru kandi omu by'emizaano tihaine orikutwingana. Nitusiima abazaire, abeegi, abeegyesa n'abeebembezi b'eishomero eri ahabw'okukora kurungi ebigyezo eby'eihanga buri mwaka. Okuhika aha rurengo rw'eihanga omu by'emizaano nka football, volleyball, chess na basketball kandi bakahika n'aha rurengo rwa East Africa omu bya debate. Nitusiima Old Boys ahabw'okukunda n'okuhagira eishomero bakatwombekyera ekishaayi ky'omurembe kandi nitubakiira ahabw'eby'emizaano yaabo erikuza kuhendera aha ishomero ebiro 21 Okwakashatu 2026. Turiyo nitutebeekanisa kujaguza emyaka nkaaga kwiha eishomero eri ritandika, ronki n'ebiro 14 by'Okwa. Omu Kwamukaaga 2026. Cooking all that makes food sweet Tastes so good like mama's kiss Sweet Tamasana, yeah mm. Stir gold is the oil you Cooking oil For a tasty meal To live a healthy, happy life Stir gold Refined, fortified Blended pure vegetable cooking oil Second best to a mother's love Nkatandika kuza omu Muhame Financial Services 2000 n'eshaaha egi nkirimu. Mbwenu obu obwire bwona ndi omuri Muhame, oku erikugyenda neeyongyera nayo oku erikugyenda neeyongyeraho nigyenda nayo. Ebintu ebi nyine ninteekateeka ngu ebirikukira mbikozire na Muhame ahabw'okuba nkaba nyihayo sente, nkabanza kushuubura ebikade, nkanyihayo nshuubura ebikade naruga omu bikade naaza omu mwani kwonka all along esente ezi naabaire nkukozesa n'esente za banka ya Muhame. Naashaba looni terikutwara biro bishatu nibaba bampiire sente so nyowe Muhame tinyine eki ndikugigamba. Nguzire plots, nyombekire amaju g'okupangisa aha maani ga Muhame. Ishomero erikyebembeire agandi goona omu 2026 ni St Karemba Secondary School Villa Maria. Nirishomesa aboojo n'abaishiki kandi baine day na boarding. Abashomesa batendekirwe gye, ebyokurya n'oburaaro bw'abeegi biboneire munonga. Ishomero ry'omu mwanya gwehereire ekirikubaasisa abeegi okukora kurungi omu bigyezo byabo. Ishomero eri riine na washing machine ekirikumanyisa ngu abeegi tibarikuteganisibwa okwozya emyenda. Abaana nibeegyesibwa okutiina Ruhanga kandi bakyebembeire omu kutwara emidaari y'okushoma orurimi rw'Orugyamani. Saint Karemba Secondary School nirishangwa Villa Maria omu disiturikiti ya Kalungu. Kwenda kumanya ebirikukiraho, teera nooti mushanju nooti itaano, 68, 65, 86, nooti mushanju nooti ina, 55, 89, 24. New Vision aha myaka makumyana baakureetera Makoma butunu live omu concert bwanyima y'emyaka 25 bakaririirwe aba Makoma baagaruka kutuha ekiro ky'amaani eky'okweshongora n'okuhiisa Orwakataano ebiro 6 eby'Okwakashatu omu mwaka ogu ahari Kololo Independence Grounds teera star bibiri ataano n'ibiri hash okugura ticket ziri aha shiringi 5000 ahabwa boona, 15 ahabwa VIP, 25 ahabwa VVIP. Wayenda emeeza teera nooti mushanju itaano munaana 96 11 66. Tihariho kuguriza tiketi aha miryango, otakaaburaho. Makoma Live omu Concert bishagikirwe Pacific Events, Lion Records. Lyantonde School of Nursing and Midwifery nibeeta abeegi mwena abaherize siniya ya kana n'eya mukaaga kwija kwehandiikisa ahabw'amashomo ga satifiketi na diploma omu bunaasi, obuzaarisa na lab technology. Omwegi orikwenda omwanya oshemereire kuba ohikire okubara n'orujungu hamwe n'ebya sayansi. Iwe orikwenda kushoma diploma oshemereire kuba oine satifiketi omu nursing narishi midwifery kandi omazire emyaka ebiri omu field. Buri mwegi nahabwa omugisha gw'okushoma agandi mashomo ga tekinologiya kumwongyera omugisha gw'okuhakanira nyentsya nka scanning nari sonography, lab technologies, business na vocational skills nabyo bitakwebire. Bursaries zikiriho mugire obwire. Eishomero nirishangwa Lyantonde aha ruguuto rwa Kampala Mbarara kandi kumanya ebirikukiraho teera nooti 786 73 75 39. Best friend waffe MTN eyo ya ddala. Gamba nti best friend MTN eyo ya ddala nnyo. Tutandikidde Kampala naye tugendagenda mu ggwanga lyonna nga tugaba school fees wa mwaka mulamba. Twebaza Omukama okuba nti nno atuwadde omukisa guno ate ne MTN okuba nti esasulidde omwana fees ez'omwaka omulamba eba etutikkudde omugugu era guba mugugu kuba sente ezo ziba nyingi nnyo, nyingi nnyo. Sasula school fees ng'okozesa momo. Onyiga star emu mukaaga ttaano star 80 hash ng'osasula school fees w'omwana wo, essomero nga liwangula school van, naawe bw'oba kwegamba nga embeera ekukuttemu ng'ofuna school fees loan. Weewaawo. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well-stocked library, computer lab and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Kurukayo mukahuumura omuganda amakuru mukuru w'abakozi abwa disiturikiti eya Sheema arabwire bakuru b'amashomero ga gavumenti abatarikwenda kukora okuhayo ofiisi bakazirekyera abaine omujinya gw'okukora. Ogu naagira ngu nibenda ebi beegyese kutunguuka kutari kugaruza enyima ebigyere. Ebi babigambire obu babire nibashohoza ebyarugire omu bigyezo by'ekyamushanju kandi Kawo naagira ngu aine okumanyisibwa ngu haine bakuru b'amashomero abarikumara esaabiiti yoona bataribasire aha ishomero. I've just given you these results and I wish you all the best and I visited a certain school. Where is it? I will remember it. Three times, and I never found a head teacher. Eh? No, they are not busy. They are not busy. You have also tried to use a positive word. Thank you. I found in one visit, I went there on Wednesday. They said he was still in weekend. Disiturikiti eya Sheema ekakwata omwanya gwa kana omu ihanga ryona omu kukora gye ebigyezo by'ekyamushanju eby'omwaka oguhwire. Schools that are showing progressively low performances. Mukuru w'entebe ya kataano Jemima Tumwijukye Buhanda hamwe na n'omuhabuzi wa purezidenti aha nshonga za manifesto Professor Ephraim Kamuntu basiimire omurimo ogurikukorwa abashomesa omu ihanga. Titurikwetenga sente, titurikwetenga konka nikwetenga that willingness of coming here and sharing and getting out something from each other, isn't it? So that we meet and make some resolutions. Bare ahabwokuba omushomesa ni nk'omunogozi, ya wagira omunogozi mubi, ya enyungu nzibarikira omucokyezo. Wagira omushomesa mubi, abaana nibagwa, konka wagira omushomesa murungi nayombeka abaana kandi abaana nibamukopa. Amashomero amingi aba obukiiko nibukira kuheereza conducive environment head teacher n'abashomesa kureba ngu bakora ki, haza ekyo nakyo nikyongyera aha performance. Ngu abashomesa mbakorera hamwe, abazaire mbakorera hamwe, abokiiko tibakuryana, ekyo bakorana bakwatanisa na headmaster babasa kutungura ishomero. Teekateeka teamwork ekozire ekintu ky'amaani munonga. Ishomero rya gavumenti erya Rwengyero Primary School eririkushangwa omuri Kigarama niryo ryasingire disiturikiti ya Sheema yoona otwariiremu na munisipalite. Omu makuru agandi, bakuru b'amashomero na n'amatendekyero omuri Kyegegwa bahigire gavumenti okwongyera kushoboorora abazaire aha ngyendererwaho ensya obutabihwabihwa abaana baabo abarikwega bagumize ngu abeegi abaingi nibabiiha abazaire baabo aha ngyendererwaho ensya ahabw'okugira ngu abazaire tihaine eki barikugimanyaho. Abaheerize siniya ya kana omuri Kyaka Central omu disiturikiti eya Kyegegwa babaire nibabuganaho abahanga omu by'obwegyese. Ngu abaana bakumara siniya kana bekaguza tukore ki? Bakaguza abazaire n'abazaire tibarikumanya. Kandi new curriculum ebasingiremu ekizamu. Abazaire baingi babeka kucenga nk'oku barikukora n'abaana basingire bata. Ahabw'okuba buri mwana weena nagamba muzaire we nsingire, nsingire, nsingire. Hati twagamba reka twete ba institution owners. Turikwegyesa abazaire aha curriculum nsya ebaase kubayamba kureebeka ahu baakubaasa kuteeka abaana baabo n'okubahabura ahabw'okuba abazaire tibakubikyenga. Bakahindura ebintu, tibashomesa abazaire n'abaana tibashomesibwa n'abashomesa abamwe nabo bonka nabo tibakukyenga ekirikugyenda omu maisho. Mbwenu twaba turi aha kushomesa. Honarebo Tom Bright Amooti obaire atebeekaniise omushomo ogu naagira ngu ekigyendererwa kyeye n'okwimutsya eby'obwegyese omuri Kyegegwa. Niinyenda kubamanyisa nti saaha zinu ahatukubariza hanu basari zitukire mu baana 8 ahabw'okuba abaana 8 bamazire kutunga bursaries kuruga mu senior one up to the university level. Abahanga omu by'obwegyese nibagira ngu enyegyesa ensya neeza kuhwera abantu okuhangahangaho emirimo. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire na Philip Murangira. Mwebare abanyamakuru baitu kandi omu g'eby'emizaano omuzaano y'empaka za liigi ya Burengyerwa Izooba ey'omuzaano gwa volleyball eyazaanwa eriizooba tiimu ya Mbarara University na Squad X zagumizamu kukora kurungi omu mizaano eyazaanwa ahari Mbarara University. Masti yasinga St Paul's Vocational School reero Squad X baasinga Amazon n'obugoba bushatu ahari busha. Mbarara University okusinga St Paul's Vocational Secondary School Buyanja tiyagiramu kuteganisibwa kwona nikwo kubasinga n'obugoba bushatu ahari busha. Twazaana gye okusinziira oku tuzaanire nyimwebazyo. Nimwebaze tubasize kuzaana games ibiri, emwe tugizaanire na Ibasco, that is Rwanda Secondary School, kandi endiijo twagizaana na na Gen Z Volleyball Club and tubasize tubase kusinga zombi and out of the three games twine points ishatu. Allan Abahoryo omutendeki wa St Paul's yaagira ngu n'obu bariyo baasingwa kyo tikyabamara maani ngu ahabw'okuba ogu n'omurundi gwabo gw'okubanza kuza omu liigi ahu baizire kwihamu obukugu ngu babaase kwombeka tiimu eriije kuzaana omu z'amashomero ga siniya. Twamara kusingwa tiimu eya MUST eya Mbarara University of Science and Technology ahabw'enshonga y'okugira ngu bo nibatukizaho ahabw'okuba bo bagiire hare kwonka tiimu teriyo nekora kubi abaana nitubareeta kunuya n'ekigyendererwa ky'okugira ngu bafune exposure. Omu ndiijo mizaano Squad X yaagutura Amazon Volleyball Club n'obugoba bushatu ahari busha. Empaka ezi zeebembeirwe aba Squax hamwe na Gen St Kagwa. Webare Aloysius Byamukama nikwo twahindura tuti amakuru agacencire wanaga kusyona abantu babazi Charity na Lois Gava na timu yitu yoona eya abashaki baitu na n'abandi boona twenda kubendeza okurara kurungi agandi gategyereze nyenkyakare shaaha mushanju z'eihangwe na shaaha ibiri z'omwebazyo.